Bueno, autocaravaneros y autocaravaneras, aquí estamos en lo que es la cascada más alta de todo Países Bajos. Parece poco, pero para un país que está por debajo del nivel del mar, pues bueno, es significativo. Y aquí tenemos lo que es la segunda cascada más alta de todo Países Bajos, que está a 1,250 km de la otra, es básicamente igual, solo que a esta le han quitado un escalón respecto a la anterior.